Nos a ricibi recientemente un rapport di Banco Central, un rapport cu nos ta mira cu hopi preocupacion y un rapport caminda cu hopi di inquietudnan cu nos a bin ta encontrando den pueblo, bishitando e barionan, awe ta wordo refleha den cifranan concreto cu Banco Central a midi cerca nos consumidornan. Un rapport cu mi ta kere ta importante pa nos comparti cu nos comunidad, paso Aruba ta bibando un momento cu nos ta parando un cruzada, caminda cu nos tin cu tuma decisionnan grandi pa e futuro di nos pais. Nos tur ta sinti cu e pais no por sigui den e direccion aki, cu e gobernacion manera cu e ta wordo hiba tur dia ta afectando mas y mas e confiansa di nos pueblo, afectando e poder di compra di nos conciudadanonan, creando hopi tristesa y ta lagando atras un cantidad di famianan den posicion sumamente fractura. Nos ta mira un depresion nacional den nos pais y e rapport aki lamentablemente tambe nos ta mira cu e gobierno cu mester comparti esaki cu nos comunidad no ta comparti esaki cu nos comunidad, mientras cu e instituto cu a saca e rapport aki ta Banco Central di Aruba. No ta un instituto cualkier, ta un instituto di suma importancia pa e pais Aruba, un instituto cu profesionalismo halto, cu objectividad halto, cu tin man poni tur dia na e pols di economia y finanzas di pais Aruba y logicamente tambe ta midi e sentido di humor, e sentido di sentimientonan cu tin den nos comunidad y locual Banco Central a midi ta uno sumamente preocupante den momento aki. Mi kier cuminsa cu e prome parti di e rapport di Banco Central. E rapport yama Consumer Confidence Survey Report di e segundo kwartaal di 2022. E prome pagina, pa locual ta trata e graficonan, y laga mi bisa di biaha aki, cu no ta graficonan cu partido AVP of Mike Eman a traha, cada un di e graficonan aki, cu mi lo presenta awe, ta graficonan directamente saca for di rapport di Banco Central. Banco Central, su Consumer Confidence Report pa e segundo kwartaal di 2022, ta bisa, na prome lugar, cu 75%, 75% expect worse economic conditions. Kiermen 75% di nos comunidad, na momentonan aki, ta den un ambiente cu nan ta sinti cu cada dia cosnan ta bay bira mas dificil pa economia y naturalmente tambe pa nan cartera. No ta un cifra chikito, no ta 20, 30%, pero 75% expect worse economic conditions segun Banco Central. E di dos cifra cu Banco Central ta alarma pasobra obviamente ora bisa cu economia ta recupera, cu turismo ta drechando y cu tin hopi cupo di trabou, pero esnan cu a wordo entrevista door di Banco Central, 55% expect finding a new job to be more difficult. Kiermen contrario na locual gobierno ta bisa, prome minister a bisa, nos tin hopi bon noticia pa e pueblo aki, wel, bon noticianan ta sumamente tristo. 75% expect worse economic conditions, 55% expect finding a new job to be difficult. E di tres cifra, ainda mas preocupante, pasobra e ta mustra cu e comunidad ya mas tampoco no tin speransa cu e gobierno cu tin cu maneha e situacion, tin e situacion bou di control. 60% expect worse government financial position. Kiermen 75% ta mira cu hopi preocupacion e condicion economico di pais Aruba, 55%, un gran mayoria di nos comunidad, ta bisa cu haya un trabou nan ta mira como mas dificil cu antes y 66%, 60% ta bisa cu e condicion financiero di gobierno, segun nan ta sinti, unicamente lo empeora den periodo nos dilanti. 46% expect worse household finances. Mitar di Aruba tin e inquietud cu nan finanzas na cas. lo bai atras segun e sifranan aki di Banko Sentral. Miembro di prensa, konsiudadanonan. Un pais kaminda ku e komunidat práktikamente ta den un depreshon nashonal. Un depreshon pasobra nan kartera ta mustra nan ku e plaka no ta yega mas. Un depreshon pasobra nan no ta mira ku tin un gobièrnu ku ta ofresiendo nos perspektiva. Ningun idea, ningun inisiativa, ningun proyekto ta wòrdu hasí pa krea un perspektiva ekonómiko ku nos ta bai dilanti, ku lo tin mas trabou, ku lo tin mas oportunidat. Al kontrario, nos ta bibando momentonan kaminda nos ta mira ku skolnan ta habri ku falta di maestronan di skol. Skolnan ta habri ku falta di material. Un kantidat di skol no por habri mes. Werkstersnan ku a wòrdu primintí ku nan situashon ta wòrdu mehorá, a kòrta den nan salaris. Nan a habri aña eskolar ku salario kòrtá. Maestronan di skol ku ta bandonando nos pais na e momentonan aki. Dòkter i spesialistanan ku ta bandonando nos pais. Siudadanonan ku ta bandonando nos pais segun e último sifranan ku nos a haña di CBS.